te para twi longkha, hwnkhe bo kirijaklai joto bwkhao kirima happaijak. Te amani bagwi khe narikera thok. Bongni narikera thok phul khaisi bokhorok rok kiting mani hama phu sama. Sui thansi obosta. Naithoya mani thansi tola bwswk kwlwi mangna thangkha. Koha manha. Ai, koha. Imo koha. Omo chongmani bejra lengkha. Hello everyone, haino hai teisa lamsogo norokno ani YouTube channel o. Watwi phaimani twma bo wngkha semani simi. Taklai bo same obosta. Semanle ekdom twma hwnnai risk se risk. Mamam bo bohogo, mamam bo bohogo, 8 month. The last mo ultrasonography ta. Hwnkhe chwngbo jedino thangwi phaikha, o dinono last chini sonography khai phuru. Jedino khaikha o dinono mane Gumoti bridge o twi nang twi nang twi. Hwnkhe chwngbo nogo sokpaikha. Aphuru khe news by news, news by news, twi pwngkha pho, borok thwikha pho, leak baikha pho, ban baikha pho, hai kwbangma nok lomkha. Onek risk oyang hani ama kon, babu kon ni bo tei yapha muksani bagwi nai twi kaliya pho para o. Khe taklai bo same obosta omo hai wnglai tongkha. 2015 o ana aphuru saimano ta twi rok lommani. Hwnkhe aphuru ni hoite para twi longkha, hwnkhe bo kirijaklai joto bwkhao kirima happaijak. Aini bagwi nai tabuk watwi phaikha, hwnkhe chini parani borok ekdom mane thuya, doui thuya ta, baksa baksa le hopung thuya rok duty rwi tongo ta, ekdom twi saka no se nok hwnkhe ba risk ya de omo hai. Taklai bo watwi same. Ekdom tongthokya, lama rok kisi, joto nokhla rok kisi, mungsa khaijaknai kwrwi. Ekdom ha kwran twi kwran hwnkhe se tongthokjago ang khai. So norok naitongdi ani vlog no choya kwrwi puilani simi paithak jora. Muya tangrana sarini bagwi mui chanani chini nok tola doro muya. Wa bwlwng tong khlaiba muya tanwi thang tongo. Besi tanya, phantok mui tongo, obono only phantok no simi khundru pirwi berma bwtwi khai chanai. Ani brang, ani bubrang jora masa tongo, bo khai khundru pi chaya, basi khundru pirwi ta songdi ang sa miya, ang mwnamjago hinwi sao. Lai, boni bagwi extra muya mai songani bagwi, tabuk muya tanani phaijak ang. Eko walo. Da bo twlangjak haba o. Samol bo twlangjak haba o. E da, obo kantha keha tongo. Obo se tan phaijak. Samya, dadi tarma tanmiya. Naigrana. Madi mano naigrana. Tabuk khlai tei ha kwtwi kwrwi, mwtwi hai rok, mwtwi hai rok no nathai ple. Aro swkang rw di tong nai gana. Muko haman ha. Ai. Muko ha. Imo ko ha. Aswk bo jotesto wngkha na. Tabuk le muya sokrana guys do. Nang nai tong di. Da bo kaham kwrwi samol bo kwrwi hwnkhe ba. Hai se wng thansi obosta. Naithoya mai thansi tola bwswk kwlwi mangna thangkha. Tei hinsi first nungnai kongnai bono khe naliya. Kotor kotor no si nasio. Tabuk tei songsa o naigrana. Bikene papli thampui warmani. Ani ukhumo hwlai wathwi. Chini ano kok bai hwlai wathek hwno. Wathwi hwno bo khlai lai. Wathwi phaiya tini khai wanna, wanna hwno chwng khlai. Bo khlai wandal. Wandal le joto sininai. Hwnkhe wandal phainai. Wandal dalok chakhai tabuk khaiya kwtwi songo. Phaima logi nugwi paikha muya. Norokno phunuknai kisa naisingdi ta. Hala ble aste aste mokho. Iko. Iko. Teibo tongnai. Uko mokongsa. Kwbangma se mankha tabukle mokongsa. Sokgrana. Thampui warjak tei warjak se lengsukha. So, so. Chugui thiphaikha. Omo chongmani bejla lengkha. Jongsa warjakmani plus bomtok nangmani bwsak ching ching omoni tongmaliya, muya no hai khe se khugui mano si daiti daiti olo twlwk twlwk swnamnai hinwi nai direct swnamliya ta. Bomtok se kwrwi kha hwnkhe bo obono olo swnamnai subida wngo. Hwnkhe manwi bo chopha tung hujak thai obono hugna hugui twi kungnai twi kui se maini songnai. Phung aimani simi songte chate laiba, tabuk se ang bo mairok chapaiya kwnwi nai achugwi tongo. Mamam khe thujak, ama kon khe haba thangpaijak, chini rubber bagan hogo, hogwi hako choi chara kaijaknai hinkhe ba. Khe mamamni bupha khe kisa bazar thangjak, samung tangnairok tongo hinkhe ba bongni bai tiffin naina thangjak ta. Tabuk nogo chwng masangnai si, mama bo thujak ang saichung. Tamo khainai tabuk si 10ta baji drop, ang bo diborni mai mui songwi rwkha, mane boksawi rwkha ta. Monwi tongo. Mama bupha tabuk si phaio. Phainai samung tangnairokni bagwi sadongo tongwi phai halai ba Sprite thaisa twkha halai yango ai lehen phuru khai muri charwnai, muri bai chanachur, piyaj rok, moso rok bulinai ang rohornai ta. Khe lehen twtwinai bono chalainai. Hinkhe mamamni bagwi khe Huggies pai thangkha boni diaper ta. Hinkhe Huggies kaisa twkha, hinkhe amani bagwi khe narikera thok. Boni narikera thok phul khaisi bokhorok rok kiting mani hamo phu samani rok hamo phu lai thaiha twi rw phaiha. Tabuk khlai mamam bai achuk lai tongo, bo thwngo, lai bono nai tongo ta ang. Nogo keha bo kwrwi. So, tinini video ani amswk jora no wngnai, norok bai malainai ang next video bo. Naithokjak khe like, comment, share tei ani channel no subscribe khaina ta pokdi. Tei jotono kaham kwrwng khe tongdi. So, tata jotono no.